Bugün Malatya'mızda çok güzel bir yağmur yağdı. Halen de devam ediyor. Evet. Burada da ayakkabı profesörü Mehmet Ceyhan kardeşimiz bir sokak köpeği gelmiş, ıslanmış. Mehmet de onu fön makinesiyle gördüğünüz gibi kurutuyor. Bayağı titriyordu değil mi? Evet titriyor. Ben öncelikle şunu söyleyelim. İnsanlarımızda hayvan sevgisi olsun. Bir insanda hayvan sevgisi olmayan insanda hiçbir zaman merhamet olmaz. Şu an bu gördüğümüz sokak köpeği üşümüştü. Geldi dükkanına durdu. Ben de fön makinesiyle kurutmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bak ne kadar akıllı maşallah. Merhamet etmeyene merhamet edilmez.